guys, tetap bersama aku di YouTube channel aku sesuai judul di bawah ini ya, yaitu memberikan edukasi bagaimana cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe bawah ini ya, yang warna merah. Yang pertama, saat kita batuk atau bersin, jangan menggunakan telapak tangan. Kenapa tidak boleh menggunakan telapak tangan? Karena telapak tangan banyak sekali kuman, virus, dan bakteri, dan jika digunakan untuk berjabat tangan, akan menularkan penyakit. Gunakanlah saat batuk atau bersin menggunakan siku dalam. Gunakanlah masker saat batuk. Gunakan juga tisu saat batuk. Lalu kita lipat dan buang ke tempat sampah. Jangan buang sembarangan ya. Terima kasih. Semoga bermanfaat.